a da ni wedi curo'r league. Oedd hi'n gêm anodd, ond nathon ni ddigon do. Do, fatha dwi'n dweud bob wsos, gan yn front four ni mynd ymlaen, ag set pieces, da ni'n deadly. A oedden ni'n gwybod heddiw, mae yna lot o hogia junction, hogia ifanc dyn nhw, yn gorfod stepio fewn, achos mae lot o hogia tîm gyntaf di gadael, ac oedden nhw'n colli gymaint o gêm. So felly, chwarae teg iddyn nhw, nath nhw'n cadw ni yn y gêm first half. 2 gol, da ni wedi sgorio eto, ar diwrnod arall, so ni wedi gallu cael 4 neu 5, ond i ddod i fama cael bach, a mae tîm Ebus a Denby maen nhw wedi cael dros yma blwyddyn yma, felly mae'n dangos faint o tuff maen nhw'n gallu chwarae yn erbyn y tîm da, felly oedd rhaid ni fod o'n gad heddiw, achos oedden ni'n gwybod oedden nhw'n dista fewn, a wedyn un pel dros top, ond efo'r cael mor fach, oedd y pel dros top, oedd jyst mynd sydd droedd i rambo bob munud, ond na, oedd ni'n dweud efo front four gan ni a set pieces. Sgan ni 1 neu 2 o set pieces bob gêm, ac efo peli dros top, da ni'n neud gan ni gyro ryw gêm. Oedd Rambo, oedd hwnna'n edrych o tactic yno, Rambo yn galw bel a pwmpio drosodd yn syth. Fysa chdi cytuno fyna, oedd hynna rhywbeth oeddech chi siarad am? Ia, cos ti'n eisiau gadael ei tîm o setlo, yn wedig dim disrespect i junction, maen nhw'n gwylod y gyngrair, a dyn nhw'n wedi chwarae o flaen llawer o bobl, ac efo gymaint o cofis yma hefyd wedi cymryd drosodd. Oedden ni dydd nhw codi gêm nhw hefyd, felly na, fatha o'n i dweud, da ni'n... Mae'n mesaj oedden ni'n dweud yna, o'r diwedd, da ni yna, achos fanna, da ni'n gwybod lle mae Caernarfon i fod ers blynyddoedd fan yn Uwchraina Cymru, ac i gael y newyddion lle oedd bob dim yn gret off y cae. Oedd yn just teimlo fan o lot o pwysau wedi dod off ysgwyddan i gyd. A i mi fel pobl yn dweud yna, mae yna pressure yn ni wan i fynd ymlaen a curo'r league. Oedden ni'n gweld pressure achos gan ni, fatha dwi'n dweud, gan ni ddigon o chwaraewyr yn y changing room, dim just y start 11, ond garfan i gyd i fynd ymlaen a curo ryw gêm. A faint o bwst oedd hi? Oedden ni'n gwybod bod yna dipyn o growd yn dod o Gaernarfon iddo, ond faint o bwst oedd hi gweld cymaint yma o Melyn y Gwyrdd? Mae'n gret, oedd y bach rhyfedd rili, achos bod tro oedden ni'n sgorio, oeddech chi'n edrych o gwmpa, oedd yna rhywun bob man yn y cae yn clapio, os yma'n feddwl cynhygwyr Caernarfon, felly oedden ni wedi cymryd drosodd o'r lle heddiw, a fatha dwi'n dweud bob wythnos, dim ots lle da ni'n chwarae gema adra yn yr ofal neu lawr yn Caersos os bytha, neu lawr lôn yma fatha junction yn ganol wsos. Chwarae teg, mae'r cefnogwyr yn rhaid i amser i fyny a dod i cefnogi ni, which da ni yn gwerthfogydd am fawr. Ges i'r rhaid sy'n mynd i'r dressing room gyda ar ôl y gem? Gyddoch chi canu can do? Do, gwyddi a ffol. Ond be oedd hwnna da? Y can Free From Desire, da ni wedi bod yn just neud can am brisi efo faint o lad i ofyn i ffrynt. So yn lle canu'r actual can, da ni canu brisis on fire, wedyn da ni just yn dynet yn diwedd. Nathon ni chwarae fo tro gyntaf ar ôl y gêm rythyn, achos oedden ni'n meddwl honna oedd di wneud i ni y step ymlaen i gael y promotion lle. Ond ar ôl hynno, gwybod ni yn champions, o rai ni chwarae'r can gyntaf, a dwi'n meddwl honna fydd y can gyntaf fydd ar y Ebus, a pan gawn ni'r gwpan yn erbyn Gresfyd. Ac mae'na can amdano chdi yn eith? Os o can oes? O, dwi'n gwybod hwnna, Paul, rhaid chdi canio na i fi. Oce, gyda ni'n neud y fama wan, de. Ar ôl dydda gyda, ia. Ie. Oce, so am Ebus wan, da ni wedi siarad dysiadwn am faint ti'n edrych ymlaen, ond da ni wedi cael celebration bach yno, fydd i'n neis gael y gwpan o-lain, dwi'n meddwl fyna dipyn o cofis yna eto fi. Bydd a nos Wener hefyd, achos oedd bach y ryfedd hynna, oedd ni'n dathlu fanna, a wedyn tocar achdi mewn trwffi, felly oedd yn teimlo fan o wbath yn missing, which obviously y trwffi oedd, felly na, da ni'n edrych ymlaen yn mynd i Ebus, achos nith o wbath iddyn ni gael edrych ymlaen i season nesaf hefyd, cos mae lot o ceia yn 3G, felly fydd o'n good practice mewn ffordd hefyd, ond da ni'n mynd yna gwybod da ni wedi curo yr league a just troi fyny a ddim yn neud y pethau iawn. Da ni'n mynd yna curo'r gêm, mae Urds yn fewn a edrych wedi colli gêm fel rheolwr, felly mae'r ogiau i gyd. Fatha hynna fyd oedden ni'n deud beat and run tan diwedd season, a da ni'n mynd yna am clean sheet arall fyd, achos da ni'n gael ni byd o 3 clean sheets ar y... Ia, 3, ia. Rythyn Caersos a heno, ia, felly... Sa'n neis cael gorffen efo clean sheet a win efo wedyn cael codi gwpan efo y cofis i gyd, ac pobl Ebus. Reit, wel, ia, un neu ddau Ebus, fi'n swydd. Un neu ddau, sori, dwi eisiau dweud gair dwytha, dwi'n dweud gair dwytha wrth Siôn gyna.
So, dwi'n gwybod beth mae'n feddwl i chdi. So, fatha cefnogwr Gaernarfon, ond mae'n lot fi bod ni fyny a bod chdi'n capten i ni. So, congrats, Neth. Diolch am sticio efo ni, met. O, mae'n awr, siwr. Ac diolch ymlaen i gweld chdi'n lle ti fod tymor nesaf efo'r clwb yma. Diolch yn fawr, Paul. Diolch.